Na drugi dzień detektyw Henry Pultok Jr. i komisarz Achim Hanusik jechali autokiem od detektywa do Overton. Detektyw durziło sprawiał, a komisarz był trochę znerwowany, bo wtedy łowdy nie poradził go spokopić, a gańba mu było się pytać. Ku temu pomału brzydło mu się już, że jak ino tutaj przyjechał, to durś ślępiał deszcz, a Blank go szterowało, że każdy autok jeździł po lewej zajcie i Hanusik durś miał gefühl, że zaraz ktoś w nich klupnie. Bożeś kiedyś w Yorkshire? Oboczysz, będziesz mu rod. Wygląda Blank choby Śląsk. Richtig. Toć, one tam mieli kupa grupów w Yorkshire, a że ta gist baba, godomu o Margaret Thatcher, wiesz, pozawierała. Iron Lady, pieruńsko motyka. Jak będzie po śląsku Iron Lady? Iron... Hanusik nie umiał się wspomnieć. Iron to będzie żelazko, to... Iron Lady to chyba tako baba od biglowania. Baba od biglowania. Great expression, Joachim. It suits her. I love it. Śmiał się detektyw Pultok. No styż Warszawa durś bigluje, Heinel, powiedział Hanusik. Jak ino kiedy się wychyli, to zaraz go tak przebiglują, że mo zatela. Skuli tego jo zawdy weluje na Labour Party, a nie na torysów. Przyznał się Anglik. U nas to je egal. Każda polska partia to je Labour Partio. Wszędy jednake lebry. Machnął ręką komisarz. W ten czas zobaczyli Wegweiser, kaj stoło, że do Yorkshire mają już ino paronoście mil.